Kadang-kadang ya, kalau udah jadi orang sukses susah ngebaginya, ngebagi waktunya. Teman-teman gue yang dulu kemana nih? Udah pada hilang. Dulu ada temen gue, sahabat gue tuh. Biasa kita pada mandi bareng si Gigi. Ah, gue cari ada nama si Gigi kan. Ada. Gigi, lu masih bongkar aja buat lo. Waktu lu operasi. Ah, gue telepon ah. Pengen tahu nih. Kali aja dia butuh sama gua. Gua saking kayanya. Apa gua tawarin nih kebutuhannya apa? Halo. Halo. Iya. Weh, Gi, kemana aja lo? Ada aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Seriping. Temu dalam selampe. Siapa itu di samping? Lah, Gigi baru nyampe. Siapa di dalam? Ada tetamu baru nyampe. Enggak, siapa di dalam? Ada gue siapa di luar? Kan gue di dalam. Oh iya, siapa di luar? Ada gue nanya, siapa di luar? Lu tumben-tumben banget telepon gua lu. Lah iya emang, ini gue kangen aja sama lu ini. Pan- Lu masih tahu rumah gua, Pan? Lah tahu panjang gigi lu ini. Buset, panjang umurnya diomongin. Udah lama gua kangen banget ketemu lu, botak. Iya, enak lu masih inget aja. Eh, lu jangan pikir ke rumah gua nih hari gua mau kasih makan enak lu. Bener apa? Lah, iya, pugu. Gua nanya tadi depan temen nenek-nenek ada dua orang. Iya. Mak, mak, kenal namanya Oni nggak? Ah, Kedua Oni yang mana? Oni ada dua. ah iya. Ada Oni yang palanya betato, Ah, ada Oni yang gila. nah, terus dia jawab yang mana? Dia bilang, enggak, gua bilang Oni yang gila. Nah, dia tahu dah. Dia bilang, lo di sono lurus, Ah, ntar ada tiang bendera, iya. terus ada gedung tinggi, itu baru Rumah si Oni. kantor kelurahan. Eh, buset. Udah lo kemari dah cepetan ya. Ya iya. Emang ini bini gue lagi kagak ada ini. Eh, Buset. lah ini gue di sini. Lah gue mau nelfon lagi nelfon lagi merem-merem. Pantes aja pulsa gue 4 empit 4 empit. Lu makan kelapa kali banyak kan? Golok lu masih gue simpen. Masih ada. Ini si Rajut. Lu tahu aja nama siapa Lah lagi. kan si Rajut ini artinya merajut supaya kita jangan putus silaturahmi. Iya. Lu tahu kalau orang Betawi kalau kita makan mie direbus jangan sampai merekah. Cakep. Hidup banyak silaturahmi, Ah. insya Allah banyak tambah barokah. Nah, iya. Emang kalau apa namanya kalau makan mie jangan pakai serakah. Terus, ya serakah nanti bisa jadi iri dengki. tak anu? Ya kalau emang kita silaturahmi tambah berkah, Hah? itu namanya bisa menyambung rezeki. Ya, itu dia. Kan gue datang kemari juga Iya. namanya yang bagi rezeki. Ah, yang bener. Lu udah makan? Ada aja gue nawari kan di rumah gua. Lah, gua uyar kayak gini juga namanya gua mah tamunya sopan. Iya. Udah makan lo? Ah, belum. Sama gue juga. Terus kalau nawarin, lu ngajak makan. Nah, kita lapar bareng-bareng. Lu masih tahu nggak aja lu. Ah, lu sih saking bahagianya. Ya, kita udah lama gak ketemu. Iya. Lu masih botak pala lu. Masih. Gue inget banget, gue jadi cerita lagi nih. Iya. Yang kata botak yang pala lu dulu kata lu kan sakit panas tuh. Ah. Yang terus lu Nah. pengen lu obatin. Iya. Lu katanya yang gua kasih anuan tai kambing, gua bebek yang lu popolin kepala lu. Iya. Sembuh kagak makin lebar malah gua. Aduh. Masya Allah. Gigi lu masih asli kan? Asli dah. Lu kamu lu getok aja deh, asli. Aduh, gua kangen banget ini bro. Kangen. Ngemeng-ngemeng, Ngomong-ngomong. lu masih bisa mancing aja. Iya. Itu bini lu Ah, masih ada yang kuru. mati. Mati. Iya. Lu ini lu bini mati lu girang banget, On. Kira apa? Emang udah ajalnya? Enggak, bini lu mati gara-gara apa? Gue yakin nih, bini lu mati gara-gara lu gesek-gesek kaleng. Cuma ketiban air hujan doang, tetes dari nitnya, apa dari asbes. Astagfirullahaladzim. Cuman ketetesan kecelekan air bocoran, Iya. ngecelek bini lu mati. Mati. Pas jatuh cek gini, asbesnya jatuh buak. Itu mah ketiba asbes. Lama dong jadi duda lu. Terus gue denger-denger lu katanya kawin lagi sama anaknya RT Samud. Hah? Anak RT Samud. Ah, lu tahu dari mana? Gue tahu, gue kan dulu itu indekan gue juga. Datang gue dapet. Ya si Rudi. Lu yang bener kalau ngomong lu. Lah anak RT Samud. Sama bukan si Rudi. Siapa? Gue dikasih si Musin. Itu anaknya Samud itu. Ah, Si Anuan siapa? Si Mardi. Ah apa siapa itu? Mardia. Iya Mardia. Iya, anak gua udah gede. Udah gede? Gua sekarang lagi ikut emaknya. Itu emaknya. Ke rumah babanya. Makanya gua sendirian di mari. Kalau ngomong-ngomong yang dulu Iya. pacar kita pacar lu di sekolahan tuh, yang si Kanung yang punya penyakit congean. Hah. Itu masih ada. Kan pacar lu tuh si Kanung yang Ah. kupingnya congean. Gua kagak jadi nikahin dia. Emang ah? Lah pas lagi jam kobul meler baik. Apa lu nggak jilat? Udah, jangan Kangen banget sama lu. jangan main. Tapi kan anak yang pertama masih ada kan? Masih ada. Iya, namanya sehat. Lah, sehat alhamdulillah. Gue denger-denger kata anak yang pertama lu udah lulus sekolah. Udah 2 tahun lalu. Udah lulus. Gue kalau inget ke sejarah zaman dulu ya. Iya. Dulu yang kata gue nggak nganter lu ngelancong. Iya. Ingat yang kata lu ngelancong? Iya. Yang si Ona yang Si Ona. Si Ona yang bocah teater. Iya, yang gede mulu. Kalau kita lagi apel, Romono garuk mulu dia. Gue inget banget itu bacaan itu jadi pakbul. Di tempat ngebul. Kalau ada lagi begini-gini, bisa ngeres di sini. Ngeres. Temen yang rumahnya gue nggak mau lupa cuma lu doang. Lah, ya bubu. Iya, ini namanya kita silaturahmi. Kalau kita makan mie direbus, jangan sampai merekah. Nih, cakep. Banyak silaturahmi, insya Allah banyak tambah barokah. Nah, kalau emang masak mie jangan sampai merekah, benar. Iya, masaknya kudu dikuali, cakep. Kalau emang kita udah hidup berkah, jangan lupa ada sama sanak famili. Ya, kalau termasuk sanak famili gua. Wah, justru, tapi gue mah ada nih yang gue inget banget. Siapa tuh? Musuh lu. Siapa? Itu musuh bubuyutan di sekolahan. Yang begeng? Lah, si Muut. Yang orang yang begeng? Lah iya, Masih hidup ya? Lah bocah beji. Iya, masih hidup ya. Dengar-dengar mah katanya sih penyakit kecil dia. Penyakit apa dia? Kutil. Eh, buset. Cuman 7 garis. Tahu nggak itu? Ah. Bininya Ah. yang dulu kita intip. Si Andi, siapa namanya? Bu Zakia. Bukan si Zakia. Siapa? Bininya si Muut yang pantatnya burik. Yang dulu wakil apa sih? Wakil apa sih dia? Komando sekolah. Si Boah. Si Boah. Gua ingat bener dah. Gue main ke rumah, gue liat rumah si Muut. Iya. Itu si Muut kagak ada. Iya. Itu si Boah gemblah gemblek gemblah gemblek. Bujuk bocah, Boah rumahnya anu banget rumahnya. Orang keradahan banget. Udah peledah-peledah baik. Jarang dipokok kalau si Muut kali ya. Ini kangen banget dong kadang-kadang kita. Emang bukan apa-apa ya. Iya. Kita kalau bicara zaman dulu emang rada-rada kangen. Emang. Ya apalagi kan lu sama gue namanya. Ya udah sahabat. Ya kalau ibarat anu mah udah tangan kanan sama tangan kiri. Iya. Iya, jadi seimbang. Bener bener. Iya. Maksudnya ada apa ini? Iya, tumben banget lo apa main ke rumah gua gitu. Ya ini mah begini. Buset begini. Kan lu tahu, kita kenal udah lama, udah kita anggap saudara, udah bukannya orang lain. Gua mau nagih janji kemarin sama lu. Janji apa ya? Nah ini, makanya jangan pala doang diurusin. Nah, lu inget gak dulu? Nah. Apabila anak gua udah gede, anak lu udah gede, ada untung jodohnya. Gua mau nagih janji, anak gua udah lulus sekolah, kerja udah. Nah, kan kita mau bebesanan. Anak lu? Udah kerja. Perempuan? Yang laki. Gua mah nggak mau tahu. Ini gua mau nagih janji. Anak bini lu yang pertama. Aduh, nggak ada. Nggak, kalau gini nggak ada. Lah. Kagak. Janji itu utang. Cek peribahasa, utang bicara dibayar nyata, utang janji dibayar bukti. Boleh persahabatan kita nggak boleh putus, tapi urusan perjodohan gua kagak mau. Gua kagak rela gua. Lu mengingkari perjanjian kalau gitu, botak. Bukan masalah mengingkari perjanjian, Bak. Lu kudu ngerti. Nggak bakalan rela anak gue nikah sama anak lu. Justru gua udah punya pengertian. Gua ikutin janji lu. Apabila anak kita ada untung jodoh udah pada dewasa, udah pada mapan, kan lu ngomong, lah kalau anak lu udah lulus sekolah, udah mapang, nanti ada untung jodohnya anak kita, kita jadiin biar kita bebesanan, biar kita kagak jauh. Saudara kita nggak putus. Iya, itu mah iya gua ngerti. Cuma dalam hal ini nih gua nggak bisa terima. Gua nggak ngerti Don. Anak gua udah tahu-tahuan. Anak gua udah kepengen banget kawin. Katanya dia nuntut, gua bilang, lu mau nggak gua kawin sama anak temen gua, si Oni botak. Iya, gua paham masalah itu mah, gua paham. Cuma lu kudu ngerti. Gua nggak bakal jadi Tenang, anak begini, lu. berapa duit mahal yang kudu gua kasih sama lu? Mau kira-kira mau dodol berapa dongdang? Kambing, sampai lu mah tinggal tenang-tenang aja. Urusan hiburan semuanya gua. Iya itu mah, emang urusan hiburan lu, urusannya nggak apa-apa, lu bawain dodol kayak seberapa lo yang cuma tetep Kalau lu nolak perjodohan ini, Bukan urusan terima gua nolak. berarti lu namanya memutuskan persaudaraan sama gua. Blak, lu kudu ngerti, ya, kenapa gua nggak mau anak gua dijodohin sama anak lu? Panggil anak lu kemari. Ada nggak anak lu? Kagak ada yang ikut mainnya. Gua nggak mau tahu. Anak gua udah kepengen banget ngebet kawin sama lu. Lu mau menghancurin persahabatan, so gua bacok nih. Lu jangan main sembarang bacok aja dong. Lu harus ngerti, anak gue asal lu tahu gak bakal gua jodohin sama anak lu. Perjanjian mana? Apabila anak kita udah dewasa, kudu kita kawinin. Kita kudu kita kawinin. Iya itu mah, tapi asal lu tahu anak gue, lu tahu kagak anak gue siapa? Lah, anak lu, anak gua anak si Denny. Denny. Iya. Anak gue Ahmad Maulana, anak gue cowok. Cowok. Beneran, On? Ye, Lu mau kemana? Iya. Jangan ngambek dong, On. On, maafin gua, On. On, nih, On, nih.